Sustancia tin pa bo mira con bon mi ta cu bo. Si bo mi tin dos camera abri. E dos dedo nan ta bon? E dos dedo nan ta bon? Gaña, ta mi ta bisa bo. Hey, danki bebe. Ay si. Ta nos uno e, e patriatipo. Sí, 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 sí. Nice. Ta mi ta bisa bo, ora bo tin un Samsung ta mihó. Ora bo tin Samsung den man, mis. iPhone. iPhone. Phone. So na nos ta live. Nos mira aki. Gezelligheid na Punda. Asina ki te formula bo cambia e tema, o mande. A mi ta bai bin bek. Mi ta bai dal un rondje mi bek, ma nos hendenan, nos hendenan wak un tiki kon ta den Punda aki. Um, Bo sa, nos ta net un tiki laat. Awor datu ta tin un duo ta baila aki bou. No masha gezellig mes. Wak, pa ami ku no ta kosnan straño, no. Pa ami ku no ta kosnan ku mi ta haña mira tur ora. Ke mi anima keda enkantá di mira e kos ei. Um, ora mi duna un seña un rato asina aki, pasobra e ta paden ei. Ey, ora un rato. Sí, nos stay back. Nos stay back. Mi ta bay cana bay pibrio un rato bay wak un taki candal na brug. Bo sa con? Gewoon pon gezelligheid un tiki asina aki. Nos ta sinta cu un tiki forsa na Plein Café. Nos ta sinta combersa un tiki aki aya. Laga nos sa, laga nos sa ken tur ta ei, laga nos sa ken tur ta hunto cu nos den live aki. Duna nos un seña cu bo ta bay sta wak nos. Mi ta bay sali for e pantaya un rato. Keda online. Si, keda online pasobra ku mi ta djis drenta e Facebook un rato asina aki bini bek, ok? No baha, mi ta bin bek un bes. Ok, mi ta e bek. Mi ta spera boso keda ku mi. Um, ami tin un kana be auto, be kue tas, be kue um, ke me? Kos pa karga telefon. Ke me mi ta kana un rato e ora ei mustra bosnan. Vooral esnan ku ta na Hulanda, no? Ata Plaza Moises Frumencio da Costa Gomez. Por cierto, nos ta pendiente pa celebra 70 aña di statuut, si mi no ta equivoca. Tin basta cos pendiente ey. Ma hay un tiki inside info caba algun dia pasa ey. Ma pidi señor Liberia Peters tambe un entrevista. Mi no tene dicho ainda. Cualkier cos nan tin contacto cune. Bis'e wak mi drechi. Bis'e wak mi drechi pa nos por haci entrevista aki riba 70 aña nos autonomia, 70 aña statuut. Mi ke kombersá diferente kos, siña nos diferente kos ku ku por ta nos no sa, asina nos ta yuda eduká nos hendenan. Awor aki, mi a bisa bo, mi ta kana bia otro bia ku e tas ke bini mi ta kome un live un ratu. Hopi turista den Punda awe. Turistanan ta bai bini tur kaminda. Numa shonan e solo aki ta increibel. Mi a purba bisti mas. Laga nos bisa habrí posibel, kos fini na kurpa, pero e sol aki ta inkreibelmente kayente. Aki nan tin un banda chikito aki ta profilando. Un señor y nan ta cantando y nan que nos ta mantene un bes aquí tin ambiente. Bon dia. Bon dia. Ki nos ta baña awor aki? Nos ta baña sitting in the dock of the bay. Na Kòrsou so bo sit in the dock of the bay, see the the ships rolling in, rolling out. And it go like this. And you know, it's gonna be like this. Uy, no? Baby, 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 baby. Gotta fit into the south. The only place you can fit. And watch the ship go in. Then they watch you going in. You can't watch you roll in and watch it go out. Curacao, you can only see the thing happen go like this. I said, one. Sitting in the morning sun. I'm sitting in the evening sun. Watching the sun. And I'm watching her. I'm in the Watching the sun. Disfrutando di nos pais, ambo. Canta, señora, canta. Disfrutando di dushi solo di nos pais aki. Ambo. Segun mi polis na Kòrsou ta kana wowo será. Mira poko kos ku tin ora bo ta haña un lástima ku nan ta pasa pero ta bèrdat nan ta hasi. Ata e famoso kurasonnan yená na kandal aki shonnan, yená na kandal. Si Angel ta awor Angel ta bisa lo tin kandal riba kandal di hende pone tambe. Bo wak nan? Yená na kandal e ta un atrakshon turístiko entretantu Punda Love Hearts. Até aqui. Esaki ta di 2017 pa 2020. Ey, Shona, esaki tambe ta di Parman Pin. Ora nos ta bisa Parman Pin, kòrda bisa esaki tambe. Ah? Un tremendo ambiente aki nan den Punda. Kon ta, kòba ki kandalnan? Sí, no? Turistanan ta gusta kos aki, no? Ok, ok, ok. Actualmente, actualmente nan ta biniendo nan mes kandal for di nan ta bestellen for di Amazon, for Alibaba, to Sí. nan ta pegele. Mi ta bende poko slow hoor di. Sí. Pero ya, nos ta, nos ta ei, esnan ku no tin nos ta, nos ta. Ok, un apelashon nos hende nan na Hulanda, bo ta bin Kòrsou, no bin ku bo kandal, pasa ke meneer aki na Pibrio, kumpra bo kandal, sostené ekonomia. Korekto. Nos tin bunita kandal. Ok, danki. Sí, nos bo. Nan mi ta bin sigui cana, mi ta desvia un rato sin for di ruta pasobra simplemente mi tin cu bay mi auto. Anto ami por coge mi tas, anto asina mi bay bek direccion caminda mi tabata aworati. Mi ta bay pasa den parlamento tambe wak un cos tan aworati den. Mi ta tin gana di cansa mi cu mi sa cu politica awe pero bo sa mi sambo. Bo ta ña bo sin bo ke ta haci cos cu bo gusta haci. Un por otro. Esnan ka wak e auto si right hand drive mi ta kore. Si bo san sa di ken e ta, bo san lo keda adi so. Ok, mi ta bay bek. Mi ta bay bek un rato asina aki. Kanando den Punda, den e sol aki. Un solo inmensamente, pero economia ta drei, economia ta drei akinan den punto akinan, esei ta importante. Aki aya nan ta cumpra cos, wak un tok tok aki cu turista den, economia ta drei den punda, masha masha importante mes e cos aki ta. Na mi culpa tur esnan cu cada bes ta saca poder. Tur esnan cu cada bes saca poder di punda ta bashi, boso nan a gaña mi. Boso net cu bala cu ami ta na Corsou punda no ta bashi. Bosnan a gaña ami. Saludo pa Luisandro Sanchez. Traha hopi duro. Bo ta mira frutanan. den nos ekonomia. Pendiente pa e minister nobo di ekonomia ku mester sinta ku ta señor yama e isla atrobe? Su nomber ta manda nomber di un isla. Un ta manera tiki similar di otro. Nos wak cuanto por ciento di bateria nos tin, 2%. Un bes aki mi tin cu saca mi mic pa mi hinca mi power bank. Ke men di por ta mi audio ta bay cambia un tiki, pero mi por haci otro. Si mi no haci cambio mi no por sigui live pa bosnan mira un bista ki bandanan ki den Punda. Mañana anochi. Mañana nochi nos ta ban pisca live. Un concepto nobo atrobe. Atrobe un concepto nobo. Na mi bisa bosan hoy aki cu Angel no te hunto cu mi. Mi intencion ta cu mañana den programa mi ta bisele Angel mi ta haña tur cos cu bo tin cu sigui cu ne tur djabierne. Te men di bosan keda pendiente bosan sostene mi. Mañana nochi manda seis ora mi ta shete nos start. Nos ta ban pisca, tira liña. Te te sinta en saku, en saku e kos ta bin p'e kaba. E kos ta traha pone nan p'e. Ke men di keda pendiente mañana anochi nos ta ban tira liña huntu, nos ta ban kombersá un tiki, Menki tambe ta ei mañana anochi, ke mas ta ei, Luigi tambe bisa mi ta pasa. Mi haña Charles ambo, mi tin ku wak Charles su derecho tambe por pasa un ratu, mi tin ku wak Gibi Dorian su derecho ku por pasa un ratu, mi a invita Nacho tambe por pasa, e men di komo nos ku nos un ratu, e enchi mi bisa Achim ku Shandy mañana anochi ambo, tin un kòrda? Tin un kòrda, si si si, mi ta bes e kambio esnan. Mi ta besi e cambio di mic un rato asina aki pa pa cosa pa power bank. Laga mi sa si boso no tende mi ainda. Piter, laga mi sa si boso no tende mi. Mi tin gewoon mic di telefon mes. Laga mi sa si boso ta skuchando ke tu bai. Mi ta bay wak si mi por drenta ariba na parlamento. Mi sa con cos ta cambia. Si nadie no ba sala keseynan, mi no sa con sistema ta awor aki. Turistanan den rei para pa nan por saca potret na e Curaçao, cos cu nos ta ofrece akinan riba nos dushi isla. Sí, mi ta bay wak si mi por pasa bay den sala ariba. Mi no sa cu si mi tin mag di bay live, mi no sa cu si mi tin cu paga camera. Si mi tin cu no por bay live, mi ta mi ta leu un maya coy numa, laga nan den nan cosi den nan. Anto si no, no basa un bisto ya di ariba con ta den sala di parlamento. Awor si tin parlamentario nan ta bay esta wak, tur ta por bay sinta no, tur ta por bay sinta. Pa hasi komo si fuera ku nos tur ta den reunion, juntos komo hermanos. Nan mester den reunion awor aki ku Minister Hato i Minister Cooper relashoná ku kachi di vota. E asuntu ku kachi di vota ku no ta kai na kasi. Bo por wak e live djawe meinta, anto asina bo ta bo ta mira ele. Probablemente lo mi no por papia riba sino ta mindi ya bo sin sa. Saludos. Bo bai riba? Tin yena papel? Bo me por yena pa mi? Bo me por yena pa mi? Bo sa ku kada bes bo nan por menshoná ta pa un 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 kos otro ta kòrda riba, no? Un kabayero polis ta por di kinanan. Cuando casi no me quise ir. Aquí no. No, me puede que se Puede como es mi prensa. Sí, ya Dubai. Ya abusa de ken sa. Bon, su nome ta bai ariba. Sí, señor presidente, feliz Esaki a keda mesun kos? No, aki nada. Entrada públiko. San por wak un pida di reunion kon ta tumando lugar. Dia bon dia. Esaki ta loke ta pasando awor aki na parlamento. Rende ta ei. Minister ku su comitiva ta ei. Media Charles. Bo ta kudi pa mi sin fin. Bo ta kudi pa mi sin fin. Zita ta kudi pa mi sin fin. Abo, abo. Nos wak aki bou nan. Ha? Bin pafó, bin pafó. Mene Josefa ta ei. Steven Cruz tambe ta ei, Steven Martina ta ei. Nan wak ei? Hendenan ta felis hombo. Hendenan ta contento. Ashley caba Junior caba? Ha? Te tres or. Bon, bai for bek ora ei. Mi wak si mi ta en Renox. Ok. Bo sa un bista. Mi niño ora di skòrs di tres or. Nan skòrs di tres or di mi di mobi numa. No por ta bo nechi. Keda bo mucha. Nos wak ken nos ta mira sali for di porta di foki. Porta di parlamento. Kaminda nos ta aktualmente. Eigenlijk mi tin mester algun parlamentario. Otronan ku ta skonde, manera bo bisa zita zita. Bo ta manda un app e ta kontestá bo promé bia ku bo bisa kontá, despues esei nan ta disparsé. Dia ku el a drenta gobièrnu, e promé dos minüt ku e kos a bira konosí ma yam'é pabien, el a pone pabien di kiko. Pabien di kiko, despues nunka mas e kontestá mi. Mi no sepa ta saliendo kina mi wak si mi por wak si e ta dispuesto na kombersa dos minut ku nos. El a ankra, el a para na porta, el a ankra na porta, anta na telefòn bo, ta na telefòn. Mi no sepa mi sepa dos minuut. Pidi bo yamada warda bo dos minuut. Dos minuut so so. Sí, no? Mi no bo ta campeón den curi, wa? Bo ta campeón den curi. E ke sa ku bo keda así aki pa semper, wa? Uchi direct mi debe skin un par di kos ku mi debe saka off e bol. Bo wòri. Sí, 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 sí. E ta campeón den curi. E ta lubida ta cuanto aña mi conoce. Fe, bo por un favor? Mi llama Renox pa mi. Renox Calmes. Sí, e ta lubida cuanto aña mi conoce. Primero como abogado, ma conoce Sheldon Josepa na un caso cu semper bay a keda impacta mi. Tuma lugar den Juan Domingo. E tabata abogado di un di e personanan ku tabata envolví den e kaso aki, pasobra e tabata un menor di edat, un kabayero ku per ongeluk a ñe den algu. Anto e forma ku mi no ta kòrda ku el a gana òf pèrdè, e forma ku el a defendé e persona aki, esei a hala mi mi atenshon. No, plenchi ta Eve. Na kachete plenchi ta Eve. Mi tabata huntu ku Yves anteayera mainta nos a sinta kome un ratu huntu. Esnan ku ke sa ta puntra mi if ta bon, if ta hopi hopi druk bezig ku e kos ku mas ta dun'el e energia ku ta su señora mama. Anto mi a splik'é ku mira pa mi mira den publisidat. O mi a splik'é enton zona nechi. E no den publisidat mi sa ke ta bezig ku e kos ei. Paso e koi ta e uniko kos ku ta dun'é energia awor aki. Ta bezig ku su señora mama. Anto esei ta lokual ku If ta hasiendo awor aki. Nos a sinta kome dushi huntu meinta. Um, ayer tambe a pasa riba un rato ei. If ta bon, esnan ku ta puntra pa If, anto Plenchi Parlamento ta un nomber di If ku nos tin ku respetá lokual ku e homber ke a krea. E homber ke a krea un kos magnifiko bou di nomber Plenchi Parlamento. Ami tin honor di tabata kuné den e promé Plenchi Parlamento. Mi por te hasta bisa bosonan ku Zita Jesus Leito tabata promé invitado, promé ku nos a papia kuné. E tempo ei plenchi parlamento ta net den e momentonan di tension di gobierno tambe. Anto aki bou i pali nela kodi bin, nos a koyo su tras changuela entrevist'el, asina e plenchi parlamento a kuminsá. Ke men tabata dushi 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 tempu sigur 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 sigur. Ami wak si mi ta mira un hende sali pafó akinan un rato asina aki. Pa nos por kombersá ku nan, wak dikon a skòrs reunion. Anto tambe kontá ku e tenshon banda e sindikatonan i tambe mi ke sa mi ta be wak si por ta minister Hato sali, si mi pone dos palabra di dje wak kita e ta pendiente p'e. Meneer por a puntra e señora Rosa sinta einan pa meneer Calmes? Ok bon. Bon dia. Bon dia, señora Rosa, kuando bai? Señora por ña Mariano Scalmes pa mi? E ta paden ainda to? Nunca ta paden, mi ta pafó. Mi ta wita den solo. Dice Javier te busque. Javier. Señora Rosa, mi lai pinta inanan. Ah, muta hoy pasenshi man si tin dando largo asina den parlamento pues ansama. Tra nueve luna den ko no yo. Ashley. Ashley. Kono sta pa mañan? No sta bon? No sta bai pisca mañan ku Dios ke. Bandi bo. No se tira linha. No se tira linha un rato mañan. Cosa que ta pasa hopi biaha ora bo tira linha, tin Sí. bo por cuerpo grandi. Sí. Pero bo mester tin linha serio. Pasobra si bo tin linha ku bo ta e linha ta kibra of ansu e ta bai, bo ta perde hopi kos. Konta ku piská di bo nan ta kome bon? Sí, mi sa bo. Hopi biaha e piskánan ku ta di haf Sí. no ta kome pasobra nan konosé tur e liñanan kaba. Pero Ah, ma e kome di. piskánan ku ta bin di bishita, Sí. ta bin di otro bahianan, nan si no konosé e trikinan di liña, anto nan ta keda pegá. Bendit esunnan ku bin bishitá Punda ta ta bai ariba, pero esnan ku ta di Punda ta keda abou. Bo ta kere por ta den den laman mañana miskien nos poko e poko piská koló kòrá, hel, blou licht. Bo por kue berde. Berde. Sí, Sí, no? blanku. Blanku tambe? Tambe, sí. Bo tin kue blanku. Blanku ta esun mas importante. Ok, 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 Piská ok. blanku. Piská blanku nei. Sí. Ok, so oraño di mas? No, oraño no tin, no ta existi. Pasobra e piská oraño nei nan kue fondo bai. Tengo bai kue liña masha largu mes pa bo bai kue. Dale, bai pa Lijuana. Ey, Ashley, bo san tin, bo ku, bo ku keme minister obe, bo san tin un aktividat, bo san ta. Leo Martis. Leo Martis, ki bo san ta Sí, hasi? sí, nos, no, kom, duo koma, nos ta hasi diferente, um, nos ta konta kuenta, pero tambe nos ta um, kanta kantikanan, piesanan. Duo koma ta un grupo, un duo ku ta ta ha bisa e kos na manera nan ta, pero hopi bia e hende ta interpret'el na nan manera, hopi bia e ta zona otro pa nan, pero nos ta bisa e kos bon manera ta hasi. Bo ta yu un rato mañan ku Dios ke? Si, nos ta m'a papia ku Leo, m'a bis'el ku boso ta bin piska, anto m'a foral boso ta bin piska e e piskanan oraño ku para. Wardami Ashley, wardami, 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 wardami. Korin, mi no por laga bo bai. Korin, mi no por bini kuator dja tardi. Mi kasá ta sinta e bou ta wardami. Kiko nos ta bai tende ki rato por Ta bo medewerker? Informacion, e parlamentario independiente. Pero e parlamentario aki e ta keda independiente of e ta drenta gobierno? Mas ki rato nos tin tur informacion. Nos ta comparti tur cos pa bo. Y kora bon. Abo ta Ta berdad, ta berdad cu bo a bai pasobra bo tabata mal contento cu e duo, dualismo den den parlamento? Sí. Ujú. Ok, ke mi no está nada nada se awor aki. Bo tin hende ta bai live aki datu? Mi no tin niun hende di mi ku ta bai live. Ok, Pero mi mi ta ta be kere den di. Pa bo mi ta bes mi best wak si mi por kambia sprak ku nos tin pa nos pasa un ratu. Esei mi stima. Chao. Korin ta baila mi ta Korin no sa ku mi tin informashon ku e no ke pa mi sa. Korin no sa Korin ke ta baila nos Korin ta bon bailadó. Korin no sa ku mi ta kue un pies un bei den su show aki ratu. Paso mi tin pregunta ku mi ke hasi el e. Anto i nan siempre sigui baila. Wada mi ex, mi mira un parlamentario mas aki na aki. A mi wak si mi por yega ku kamera riba dje. Ashley, mañan bo stan tei komo duo. On. Ke mende ya bo stan sa. Ban piska live tin mas kos den dje ku ta djis esei. E kos ku bo ta hasi kabes ya bo binsa ku mi. Ok. Esei ta reglá. Meneer Martinez ta bin un bes aki serka nos pa nos kombersá kuné, pa nos tende di dje kon a bai ku reunion. Pero mi tin otro pregunta p'e tambe no. Mi tin otro pregunta p'e. E mi tin un par di polítiko ta bin mañan ku Diosker. Par di amigu tambe eks polítiko. M'a invitá esunnan ku ta Amigu di mi, ke mi ya mi ta topa nan mesora mi ta na Kòrsou. Anto ami sa skonde yun amistat i mi tur hende sa den politika ta ken ta mi amigunan. Bo komprende? Un di nan no por bin ku ta Renox. So tin un aktividat di famia mañan ku Dios ke, pero Bo tin diferente amigu den diferente partido. Den tur partido mi tin amigu. Den laatste un partido mi tin amigu. Si, si, si. Paso al final e ta. Ah, bo ta kòrda kon nos ta traha na korant Nos koi. tur ta si, tur ta mesun bon hende, nos tur ta huntu. Sí, sí. E kos di kuenti e rivalidat straño ei, mi ta kere no ta di nos kultura. No. Aunke ku mi ta kere nos ku traha bèk pa bai bèk na kon nos tabata bon ku otro den tur sentido di palabra. Korekto, Pasobra korekto. asta mi ta kòrda ku ta tin politikonan ku tabata ta Kontrinkante den sala, pero pafó ki Nan nan ta bon bon tabata ku otro, sinta anto bo sa dando ki mi ta beter yama por. Ashley, nan ta nan ta bati otro den publisidat asina duru, hasi komo si fuera enemigo, nan ta pone un hende nan bira enemigo di otro. Sí. Kaminda nan ku nan mes ta bia den avion huntu dushi dushi. Korekto, anto awor aki e asuntu ta asina fuerte ke ta bira personal, Sí, hopi sí, sí, kosnan sí, sí, personal sí, ku sí, sí, sí. no tin mester, pasobra nos e asuntu ta e punto ku mester wòrdu atendé. Anto awor aki nos tin ku atendé e punto pasobra wak te ainda awor aki den e kòmbersashon ku nan tin aki den nan, nos no ta tende kuantu hende no ta vota òf nan no ta puntra kuantu hende no ta vota pa bai eduká e hendenan pa hasi uso di nan Derecho di derechinan. voto. I si bo sa kuantu nan ta, bo ta keda sorprendí ta dikon e e kantidat di votonan nesesario pa un asiento ta asina abou. Juist, juist, juist. Pasobra ta. Awor abo ta meneer di skol, no ta kos ku por ta abo tin ku bòltu krea materia di dje pa ban splika esnan ku ta lanta? Ta algu pa bo? Ami, den mi parti, ami ta un druppel di awa riba un plachi di Kayente. kayente, pero e kaminda ku ami ta, e plachi, e druppel di awa chikitu ku mi ta, e tikinan ku mi ta haña di mi dilanti, mi ta sòru di eduká nan, forma nan, papia ku nan. Nan mester ta patriota, nan mester por sa tokante di nan staatsinrichting, nan mester por sa, anto ta les di arte mi ta duna, eh. Pero tòg Sí. kon ku bai bini Bo mi ta ta hinka mustra algu mas nan den riba dje. nan responsabilidat komo siudadano. Kende ta importante, no ta importá ki materia bo ta duna na skol, basta bo ta instruí bo muchanan ku nan mester ta un patriota. Esei Sigur. ta konta. E Konta hecho ku ku e nan tin e ku bai sinta studia na Hulanda òf Mhm. kiko kiko, mi dikon nos ta kuminsá stimulá e hombennan pa nan bai studia den region, studia den e áreanan ku nan ta bin Bo kasi nos ta bèk. hasié, pero nos mes a kibr'é politikamente tòg. Anto e ora tin ku atendé ku e polítikonan riba e responsabilidat ku nan tin pa krea siudadanonan, ku ta nan responsabilidat. Den e parti di arte mes, kon ta ki interes di nos hóbennan? Nos hóbennan ta hopi interesá, nos hendenan ta hopi interesá, pasobra ta ya no hóben so, tin asta adultonan ku ta interesá den arte, pero e forma, e medio pa forma nan un academia di arte, un un instituto di formacion creativo, te ainda nos ta pasando diescinco, binti aña cu ainda nos no tin, nos tin un keda keda bati den nan cabes cu e instituto ta importante. Academia di arte tin cu cay bou di OECS of bou di bou di cua cartera segun abo? E ta cay bou di e e e minister di di enseñansa. Enseñansa, si. Si, anto e minister di enseñansa mester haci algo pa cuminsa lanta e e i stimulá e asuntu kultural aki na Kòrsou. E ta importante. Ok, laatste momento, ta ku vakansia awor nos lo wak su drechi pa por a kombersá kuné. Ey Ashley danki, bo ta yanda yamada ei. Nos semper no. Nos ta topa otro mañan. Nos ta topa. Sigur, sigur. Ku Dios ke. Ok. Ashley Mauricia, un djesnan ku nos a traha, nos a sinta den su lugá, traha crash su lugá, harma korant den su lugá pasobra ku nos ta bon den e kos i huntu ku Yves e tempu ei na 2012 nos a ta tin korant independiente. Ora bo kere ku ta den un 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 edifisio luho ku e tabata tuma lugá ta den Boogjes i nan nos a crash hinka un korant di den nan. Pla e koi dos tres hende so tabata skibi ami ku Yves de Draaier yena un korant di 52 pagina pa bo 56 pagina tur tur dia. Esei a sigui asina te ku nuebe yanüari 2013 si mi ta kòrda bon e momentonan aki. Kende mi tin un memoria ku no ta laga mi na kaya pa sierto kosnan hopi biaha men di esei ta pone ku mi por kòrda. Mi ta pendiente pa Meneer Martinez, mi tin un par di hende a baha ei, bosan yuda mi share e programa, share e live aki, anto asina mi ta haña nan bèk na suyo pasobra mi ta bai puntra Meneer Martinez algun kos, e ta skibi ku e ta trahando den silensio, e ta skibi ku e ta bezig ku SOA, kiko konkretamente e ke logra? Pasobra bo bisa mi kas pa nos hende nan bla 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 konta ku presupuesto pa tur e kosnan ku e ta e ta boga aki p'e. Ate ta gana bini, nos ta ban kombersá ku nan un rato asina aki, señor Michelangelo Martinez, mi ta keda un djesnan mas buská awor aki na Kòrsou. Zita keda paden, no? Zita ta kuri pa mi sin fin, e ta kuri, e ta kuri sin fin pa mi. Ora ku bosan tabata kla rònt af, Bo kantor ta tin hende sinta ei riba na den, ku m'a manda bis'é pabien, mi ta den un trein sintá, m'a manda bis'é pabien, e ta ku mi pabien di kiko? Hopi ke ami bisa bo bo por bisa ami e kos, sintá bo sa ku mi mester sa ki ta pasando. Ashley, Michelangelo Martinez, parlamentario, kon ta ke desaroyonan na SOA? Bosan ta tumando over SOA, kon kos ta bayendo? Kos ta bayendo bon, den gran forma, sin kasi un luna kaba hasiendo e trabounan, laga nos bisa un kasera paden. Investigando kiko tin, kiko nan a kuminsá kuné, kiko no, kiko tin ku bai hasi ora nos drenta, unda e fondonan ta, ku tur esei. Mi di eseinan ta tumando lugá. Mi Anto, mi por bisa bo ke ta ganando hopi. Ok. Mi ta puntra, mi ta bai hasi pregunta aki pasobra ku awe mi ta menshoná mi tin 27 aña den e kos di komunikashon aki. Anto mi tin 27 aña ta mir'el kada bes, anto awor ke atrobe e disko ta ya yama Parman Pin. Ora ku bosan sali, ku bosan presentá bosan minister, te kabayero kabes sek ei. Bosan ta acuerdo? Of de señora ku ta over kanti banda nan, te dos hòmber mi atende, pero ok. Awor, ora ke sali no, te intencion pa manera tur otro politico ta sali bay canga saya conta kico nan a bin haña, ken a haña kico, cua a haña kico, kico a keda para, te esey ta bay ser primero boso ta bay traha mesora concretamente. Bon, ku bo pinta sigui nos na foi foi eleccion na 2021, bo sa con partido KEM ta pensa, nos semper a bisa cu nos ta otro for di tur otro, mi ta kere tin tempo p'esey. Papiando sorry ku mi ta kaba ta Zita ta bai laga mi. Zita no bai laga mi warda mi lou. No no un minuut pasobra ami tambe tin ku bai. Pasobra si a tira sinta ei bou ta warda mi konta ku bo. Ken ta bira minister babo? E minister su nomber no e ta kasi meskos ku un pais den área aki banda nai? No. No te? No no. No? No no. Zita na mi. Si. Esquina a bai aden awor aki si? No, pasobra e prome dos simana ku boso a bisa esquina kuminsá tabata den lachi fe. Sigur? Esquina bai aden sigur sigur awor aki. Kuantu mas pueblo por warda pa por bira ku. Kabayero. Si. E ta responsabel manera ta awor aki sinku minister so awor aki tin un di nan ku mester a bai un vakansia ta kansa. Minister presidente ta for tres hende so na Kòrsou. Ta maneha, e ta responsabel si ta? Bon, minister presidente bin aki dos dia. Pero ku nos tin tres, nos tin dos dia ku dos ku tres minister so. Dos dia. No ta sinti ki nan ku no tin e ministernan, pero pa ta bon. Mi ta traha na wòrdu close ku minister Cooper over di ekonomia. Dus en tin mester wòrdu masha ku e partnan di ekonomia. Solamente laga nos bisa ku tin ku bai un un konferensia. Si algu ofisial te tin ku bai. Si. Pero for de rest, nos ta bezig ta Si ta berdad, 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 berdad bo carera politico a caba despues di esaki? Pasobra bo a bisa na Cora hopi ultimo dianan, tema traha un post di dje, e pushi BBC ei. No, e coi Cora ei no ta, no ta asina ei. Pero bo sa kico no, loke bo ta mira ta cu mundo of bida tin cambio aden cu bo no ta es, bo no ta spera. Anto mi no sa. Kimen nos por spera bo bek como minister? Bo ta cora nos conversacion a lleba parkeerplaats di supermarket na 2013. Ja. Al final ba bai kuné. Ja. Pero bo ya, bo no sa nunca, no? Bo no sa nunca. Dus awor aki mi ta bezig ta observa. ta otro mañan ta un luna. Anto igual e ora e prome dos siman bo ta ta manera. Si, pero ora bo bisa otro mañan ta un luna ta zona manera kos ta tiki, pero tin hopi reto riba e pais ku eigenlijk ya un luna ta hopi. Awor aki nan no kasi mi ta drumi, nos ta bezig konstantemente, tur hende ta bezig ku reunion aki, reunion aya, papia, siña konosé ta kiko ta e issuesnan. Mas ku awe mes un grupo piskadónan a aserká nos ke bini het gaat. Anto pero e punto ku mi ta keda riba dje ta Mi no ta pretendé ku mi por bai kambia mundu. Mi ta hasi e lokenan ku mi ta a primintí ku mi ta bai hasi. Bo a menshoná un kos importante, e piskadónan. Pasobra si abo no sali pa piskadónan, niun hende ki den bo sali pa piskadónan. Eksaktamente. Ke men di, Shonny ta warda bo. Ok, gordo. Danki. Maesita por fin, Shona. Maesita por fin. Laga mi bai bèk serka señor Martinez. Danki ku el a el a tuma su tempu rato asina aki warda nos rato. Ashley, un minuut, nos ta sigui. Sí. Bo tabata spliká mi ku bosan ta bezig i no sa kon bosan ta traha, ke meno mi ta makina bosan drenta ta drenta trabou ta ranka kibra mesora Esei ta bai pasa. for bosan ofisialisá. Si ofisialisá ku meni eigenlijk trabou duru ta tumando lugá kaba, pero ofisialmente ta ora e minister sinta, anto e ora nos ta bai ranka kibra ku tur lokualnan ku nos a bin ta papia pasobra mi ta kere hopi hopi hende m'a mira m'a lesa hopi Kasnan comments. minimum loan e kos di ta. Kasnan minimum loan mi por bisa bo esaki fe awoki esei anto bo por bo por tene mi accountable p'esei. Entrante otro siman e 44 of ta 42 kasnan na banda bou ku a sufri daño for di mei trabounan lo kuminsá. Bo por bai banda bou awor awor aki. Tin kompanianan na banda bou ta pasando na tur e kasnan aki pa saka afó presis kiko ta e daño, kuantu sènt tin mester pa drecha nan. Kasnan partikulier, hendenan. Kasnan partikulier ku a sufri daño ora e awaseru a Bo a sinta ku Viba tambe na banda bou? M'a sinta ku Viba, m'a sinta ku. Fanny, bon bisa mi esei. Ok. M'a sinta ku Viba, m'a sinta ku Plataforma banda bou. Anto nos a sinta na mas di tres okashon, anto kere mi ku nan si sa ki ta tumando lugar. Bario, pueblo di banda bou tambe sa ki ta tumando lugar. Apenas kuater luna i mei pa sinku luna bo ta bai goberná. Bo ta bai tin un mes ta pone nan. Kiko bo ta kere konkretamente den e kuater luna ei paso ainda ta bini december tur hende ta druk, karnaval tur hende ta druk. Konkretamente ki bo ta bisa oke, nan mi bisa bo nan mi tres kos bo ta bisa oke den e kuater lunanan aki e tres kosnan aki pueblo ta bai mira di parti di partido kem. E kasnan. E kasnan, e 96 kasnan na Tera Kora, eseinan ta 100%. Tin un proyekto ku nos a bin kuné no partido KEM tambe kaminda nos lo bai saka e onderstand trekkersnan pa pone nan na trabou. Den e kaso aki mi ta adelantá pero e ta kasi rònt tambe na CMC kaminda nos hospital kaminda nos a bai pone grupo grandi di e onderstand trekkernan aki pa bai traha bai traha nan teken minimumloon ku meni nan ta mantené nan nan entrada nan supsidio ku nan ta hañando di gobièrnu. Anto di otro un banda CMC ta vele bay laga yega na un minimo loon cu men esaki ta pa cuminsa motiva hendenan aki pa nan sa cu nan no por Kinan ta bay haci na CMC? Mayoria dje trabounan ta limpieza, den cushina, pero ta trabounan laga nos bisa cu kokinan na final nan lo bay haña un certificaat cu tur eseinan cu men e ta echt learn on the job. E ta algo pa pa motiva nan, pa despues di un aña nan no nan no nan no tin nin gana di bai cobra e cos cu gobierno ta duna, so nan ta prefera di bai over. Esei ta di dos. Esei ta di dos. AOV esei ta mil por mil, ku di manera nan ta bisa na spañó, ku esei ta kla kla, ta gewoon entrada, anto pa nos bin bin mustra e sistema ku nos ta bai hasiel. Ok, e ta tres kos ku boso a primintí den kampaña ke mester den kuater luna i mei boso por ehekutá esakinan. Ta kosnan ku tabata kanando tambe kau pasobra bo ta ben yaba ku Nacional por sali bisa sita. Nos tabata nos a prepará e kosnan akinan ta kla pa tuma lugá anto nos p'esei por ehekutá nan. Mi a bin ta sigui entrevistanan di e ex minister. Bo por bisa kiko bo ke? Tanten ku bo no buta e kosnan tuma lugá. Ta asina, ta asina tur gobierno a sinta. Como despues cu nan bay casa nan ta bisa bo no, no, nos ta bezig cu kico, nos ta bezig. Partido Kem a bin pa tuma accion pone cos tuma lugar. Anto esey ta e meta cu nos, cu no, e locual cu nos ta para p'e, anto pueblo lo bay mira, anto pueblo lo bay bay dicidi na final ta pa ken of ken nan ta kere den dje, pasobra nos no ta papia, nos ta haci cos. Awor aki mi ta riba un media stilte eigenlijk. Bali pa Si, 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 si. P'esei, p'esei mi tin mi ta bini otro forma ñau, pasobra bo a cudi mi dos siman pasá. Manera awor aki mi ta sali for di e reunion aki na di parlamento, e reunion a wòrdu dispuesto e tres or dja tardi, dos ora aki mi tin un reunion na SOA, kaminda nos lo bini huntu riba riba topikonan laga nos bisa. Financiën, kiko kiko. Mi algun algun tópikonan ku mi no por bai bisa bo aki den esaki, pero tópikonan importante pa konkretisá e soñonan òf konkretisá e lokualnan ku pueblo ta verwagt di nos. Si ami bisa bo na ki dato no rabia. No, mi no kere bo ta bai tin esakinan. Esakinan ta un reunion sekreto. Ba lubida. Tuma lugar dos ora. Ba lubida ku mi a bisa bo kos. Bai a bisa mi kos di karato, mi si mi no por ninga, pero mi ke pa bo komprondé kua wak. Ban spera, ban spera. Un cosa hopi importante tambe, pasobra hopi hende ta puntra, m'a mira den comments nan riba Facebook, hopi hende ta puntra cosnan cu no a pasa pa djes pico aña. Bosan ta kere cu Lou Martina ta bay hacié den seis luna? Si, si, corecto, corecto. E strategia cu nos ta, cu nos ta usando ta cu meni riba cada un dje proyectonan cu ami a trece dilanti cerca Bogdan, no ta tres aña so, pasobra nos ta bay logra mas ke tres aña tambe. Mas ke tres aña, bo pidi mi tres, pero nos ta bay logra mas ke tres. Den riba kada un dje proyektonan aki nos a traha un werkgroep ku meni ta tur kos ta tumando lugá gewoon paralèl, ku meni tur kos ta tumando lugá huntu. Kada werkgroep ta dediká na ekis kos, kaminda ami ta pone fecha, ku meni mi ta mira straight datum, mi ta mira kos kaminda nos tuma desishon anto pa pa hasi e kosnan bira realidat pa pueblo. Na mi bòlta mi soja tambe un bes mi tin bo kinana Michelangelo Martinez mes ta number uno riba lista di ken pa próksimo elekshon? Si, Michelangelo Martinez mes ta bai number. Señor Godett number dos? Mi no por bai bisa bo. Of esun ku ta bira minister ta bai number dos? Mi no ta bai bisa bo e lista for de rest kon e ta bai si eruit. Un kos mi por bisa bo ku nos ta bai tin un lista bon balansá. Ah no, kos ta tambe bin bera. Yama meneer, yama meneer di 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 ku ta yura auto ei. Um, eh eh. Esun ku tabata saka nos number dos ei. Um, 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 um. Omar Gil. Omar Gil. Gil, mi, mi ta, mi yombo yama Gil, ke mi mi ta buscando pa mi bolto e nomber na mi yega na dje. Okay, Sí. Omar Gil tambe. Omar Gil tambe ta saka bo. Lon Mutueel tambe ta saka bo, ma mira. Mi ta contento cu Lon ta seka bo paso ora nos ta pidi loyalidad esey ta un cabay loyal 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 esey. Sigur anto mi ta kere ta esey ta locual cu bo ta busca tambe. Si. Aparte di esey mi por bisa bo cu pa mi ta algo nobo cu nos ta den gobierno anto ora bo ta drenta gobierno bo sa semper bo ta tende cu nan den pueblo of riba caya pero bo ta den posicion cu bo drenta anto bo ta mira cuanto defunto ta ta rebiba for di graf. Meni di hendenan ku bo tin sigur sigur kuater aña sin tene nada nada di dje. Depende bo ta nan. Bira na rei largu pero nan ta bisa bo ku e e tempo di Dios ta perfecto, anto mi ta kere ku e tempo di Dios bèrdat ta perfecto kos sòri ku den ultimo seis pa shete luna duna nos tòg e chèns pa por demostrá e lokualnan ku nos a bin ta papia ku nos lo bai hasi pa e pueblo, anto alabes tambe sera konosí ku e defuntunan ku mi ta bisa bo aki. For di òf kuantu asiento bo ta bai pa e próksimo elekshon? Asiento mi no por bisa bo, pero e e lema ta, no dje awor aki ku nos a drenta gobièrnu, e lema ta, mi ta kere bo bai bèk riba Facebook, bo ta mira el, kem ta bai pa 10.000 plus, ku meni mi ta kere na asiento nos a bai konta despues, pero nos lo bai, nos nos kampaña lo bai ta enfoká pa pa nos haña mínimo dies 10.000 òf máksimo 10.000 plus. Tin partidonan ku no a saka asiento bia pasá ku tambe lo join ku kem? Tin hendenan ku di partidonan di anterior ku no a saka asiento ku ta bai join ku bo? Sí, bo tin manera, bo ta manera bo tin, bo ta kere bo tin un kos ta ta keme ta sluip nos ei, pero e ta e ta bèrdat, e ta bèrdat. Anto eseinan nos no ta bai papia, pero bo ta bai mira ora di entrega di lista, segun mi ta 23 di yanüari lo bo bai mira, lo bo bai tuma nota esunnan ku ta forma parti di e famia di Kem. Di Kem, ok. Señor Martinez, masha danki mes ku bo a dediká na nos e tempu aki. Mi ta keda den kontakto ku bo. Ku mi na Anthony ku dat pa mi ma kere sigur mi ta mira e aki banda na e pero mi no a mira el e ta ei. Si, Anthony ta ei tur dia, awor aki mes ta sinta den su kantor einana. Ok, ok, Si bo ok. tin tempu bo bai einana den otro gebou di parlamento. Ah, boso a keda sinta e banda na normal? No, nos a keda sinta, si. Boso no a bin den su nobo aki? Nos a den su nobo aki. Den su nobo Nos a sinta? den su kaminda, kaminda koalishon ta sinta. Ok, ke boso a for huis bin? No, einana nos a Boso a sinta sinta semper. Ok, ok, ok. Kasi kuater aña einana. Ok, ok. Bon, danki. Thanks. Ok. Señor McWilliam. Ah, nos ta grabando. Sí, nos ta live. Sí, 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 sí. Conta, nos futuro primer ministro, futuro primer, ministro de economia, futuro ministro di ki nos ta pone awor aki? Sirbidó. Sirbidó. Ke tu bai? Mi ta gosta bo. Sirbidó. Foi 2000, ki dia pasado nacional? 2013, 14, nee, segun mi, pa usa palabra ke tu bai. Sirbidó. Ante yere como pone un portret di e palmanan ku ta bin abou riba patrei un suerte aki kaminda Elmi Wilson nos niun no ta mira. Ki ora mi bin Kòrsou mi ta bolbe sak'é, bolbe pone riba Facebook, mi ta keda kòrda yo bo kon bo a drenta, bo a sali for Partido Nacional, kuminsá limpia. Sí, Ta p'esei sí. ki ora mi pone un post di limpiamentu mi ta tag bo den. Sí, mi ta haña hopi bon. Pa kòrda tur hende, mi ta wak tur hende hopi aktivo riba e tema aki, e ta un tema hopi aktual lamentablemente ainda, pero ta un tema tambe kondusí mi tambe pa ora mi a tene den parlamento bin ku lei, e lei di di plastic ku baki foam, pasobra mi tambe a ripará ku dado momento si no tin un maneho, si nos no ta hasi algu duradero integral, nos ta keda ku e tipo di shushedatnan. Anto p'esei un di e leinan ku a traha riba dje por inclusivamente ta e lei di plastic i baki foamnan ku a pasa den parlamento un par di tempu pasá kaba, pero lamentablemente ainda no a wòrdu publiká dor di gobièrnu. Anto mi ta kere ku. E no a wòrdu publiká ainda? No, no. Ta p'esei siudadana Pauletta ta kana tur djadumingu ke ta bai sinta piki baki shushi ku foam bai bin tur kaminda. Exactamente. Anto Mi ta mi ta haña lamentabel ku nos ta nos ta bezig pa pa limpia Kòrsou, anto si nos tin un tool den nos man pa konsientisá, evitá ku e tipo di produktonan aki, ku por sierto na tur pais di mundu ta un di e promé produktonan ku nan ta kuminsá saka for di sirkulashon pa asina kuminsá hasi e paisnan mas limpi. Un pais manera Ruanda tabata mas shushi ku Kòrsou. Ta e lei aki a kondusí pa Ruanda bira e pais di mas limpi di Afrika i tambe di mundu. Bo sa ku ami tin, ya mi sa ku ami tin un yamela, pero mi ta kumpra un bòti mi gusta bebe kokoriko. E prome dia manera mi a yega Kòrsou mi sinta na kas bebe un kokoriko, manera mi a kai bebe mi a bòlta e bòti mi wak si tin stasi gèld riba dje. Un mal kustumber dje ta anda pasobra bo ta tira anto mi ta lagando bòtelnan tin ora para riba mesa na kas den mi kabes ku mi tin ku tira den den baki òf den saku lubida ku ta kon shushi tin ku bai aki nan mi ta komo dikon nos ke kana atras. No, mi tin ku bisa si ku resientemente Selikor huntu ku Union Europeo den kuadro di Duralbidat, sostenibilidat a laga hasi un sondeo ki tipo di shushi tur nos tin, e kantidat di di plastic bòter ku tur eseinan. Anto e e sondeo aki a kulminá awor ku nos tin un idea ki tipo di shushi nos tin. Anto awor aki segun mi Selikor mester bai traha un maneho mará na e informashon anke el a haña pasobra bo por bai introduci tur tipo di sasi geld, tur e tipo di cosnan, pero si bo no tin un bista ki tipo di shushi bo ta bo ta Produci. bo produci, Sí. bo ta bo ta haci cos sin pia sin cabes. Ke men Selikor a finalisa e e estudio aki y mi ta spera cu den proximo tempo nos ta bay tende kico ta bay ta maneho di Selikor pa haci nos pais mas mehor. Ok, mi ta mi ta spera di tende esei, anto di mes ami ta keda wak e cos aki hopi djaserca anke mi ta leu. Pasobra mi ke mira e pais mas limpi. Ami ta buscando Ami tambe mi ke sostené bo for mira di e tempo Kòrsou, aya. ami ke mira Kòrsou gewoon komo e isla di mas limpi den Karibe. Esei ta mi ambishon, anto mi ta kere dado momento si nos ke logra kos, nos mester tin ambishon, bo ta e lat haltu pa nos logra hasi esei. Pero hasi kosnan koordiná si, no populista, mará nan na maneho, na Difícil. leinan, ku mañan ku Dios ke no ta importá ken ta ei, ta kosnan ku ta kontinuá. Menshoná mi algu ku tempu abo tabata minister di ekonomia ku bo a pone na vigor ku a keda kontinuá despues di e gabinete aki. Mi ta gusta e smiley ku bo ta bringa mi sa unda mi tin kabo. Hopi, ey, mi ta hopi kos ku mi tin ku bai bèk riba dje. Tin un por sierto ku mi a wak awor aki ku ta bai ta bai sigui ku ta un algu ku sigur ku mi ta orguyoso di dje, ta e konekshon di Don Andres. Ok. Ku a kuminsá ku su konekshon direkto entre Kòrsou ku San San Domingo. Domingo, si mi ta Tabata kòrda. un reto, pero awe nos ta mira ku ta e ta bayendo eksitoso. Anto dor di a buta tur loke tabata na mi alkanse komo minister, pero e kos mas importante tur esunnan ku a logra esaki ta e ámtenarnan huntu ku e propio Don Andres pa por a bin ku e ruta di Kòrsou San Domingo. Awe bo ta mira e fruta ta bira ainda mas abundante. So awor ki nan ta bai next step di Kòrsou pa Trinidad. Pasobra un di e problemanan grandi ku nos tin na Kòrsou, sigur kaminda nos ta geografikamente den Karibe ta e konekshon ku e otro islanan. Hopi bia e parti di container bo ke eksportá, importá produktonan por por ehèmpel di den kaso aki Trinidad, por ta Barbados etsetera. E ta bira hopi difísil pasobra nan tin ku bai tur e ruta om yega te Miami pa nan por bini abou. Anyway, e no ta mas efisiente i e no ta stimulá e komunikashon ekonómiko entre den e islanan den Karibe. Te mene esei sigur ta algu di ku mi ta sumamente orguyoso di dje. Awor bo sa ki si ami tin ku bisa riba parti di importashon aki. Pa motibu ku nos ta importá kasi tur kos, Kòrsou ta masha karu mes. Ta manera kos ku ta nami ku un ehèmpel ku niun hende lo no kue nunka pasobra no ta nèchi papia di alkohòl den publisidat. Pero si bo kue un kai serbes na Hulanda ku den un aanbieding mi ta haña dies, diesdos, mas diesinku euro, aki na Kòrsou ta ochenta florin. Sí. Nos importashon ta muchu, muchu karu. Sí, sowieso e parti di e productonan alcoholico sowieso tin Tin accijns riba dje, sí. Hulanda tambe tin accijns riba dje. E ta karu, laga nos ta realístico, tur kos nos tin ku importá, Hulanda nan ta hasié per trein òf per vrachtwagen. Vooral esnan Enschede. Exactamente, ke men nan tin e fábrika tambe, nos no tin nan, esei ta nos e parti di ta ta un isla chikitu di 150 mil habitante. Pero tin algu sí ku ta yuda, ku ta ku e prijsnan ta bira hopi altu. Anto ta algu ku sigur nos komo MANP ta boga p'e pa bin strukturá henter nos sistema di OB. E schakel di OB riba OB ta hasi produkto hopi mas karu ora di yega den konsumidó. Kuminsá na 2020 tabata tin un inflashon rònt mundu, tur kos ku a wòrdu importá bira mas karu. Esei ke men ora e produktonan wòrdu importá e OB ku bo ta paga riba dje ta bira mas tantu ku promé ku 2020 pasobra mas e preis subi mas mas sèn di OB bo ta paga. Anto kada bia e schakel di seis, shete, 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 seis, shete ora yega serka e konsumidó e ta kasi mi mi a bereken kasi 28% pa paga riba e produkto dor di e schakelnan. Boso keda kita toch dor di bin bek ku ABB toch? Sí, exactamente. Tur kos ta kla. Esaki ta tambe ta nos ta lamentá ku e minister aktual no a pak esaki op. Pasobra nos ta konvensí ku esaki. Maybe si e bin parlamento pa atendé ku ei? Ai no, e ta bin por ta despues elekshon of por ta si e bin bek e lo ta bin den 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 despues elekshon pasobra den elekshon awor aki sigur nan no ta bai yama e reunion aki esei ta e realidat. Pero e ta sigur ta algu ku por trese transparensia den preis tambe. So pabia nos ta bisa nos ke kontrolá preisnan, tin prijsverordening, pero e ta difísil pa kontrolá pasobra e tur e schakelnan ku tin promé ke yega serka e konsumidó. Ke men esaki ta algu ku sigur ku nos ta kere ku lo bai aportá i esaki nos ta bai fe tambe pa elekshon 2025 pa nos eliminá e schakel aki i hasi solamente na entrada e ABB pa nos tin transparensia i krea ménos inflashon nos mes tambe. Sel, finalmente mi ta tin dje levemente, anto konsientemente mi no hasi e pregunta, si mi tabata warda awe mi binga pregunta aki, no? Anto mi ta bai hasiel masha, masha, masha kòrtiku mes. Djel ta number tres riba lista, tòg? Laga mi ku asina, partido man, den kaso aki man pe, nos tin un proseso ta kana. Esa nos Ya ta, te mesun kontesta aki. Nos ta un partido hopi strukturá. No ta nos ta disidí, nos tin un komishon di tres hende ku lo bai kana henter e proseso aki, pero laga mi trankilisá tur hende su kurason, tur hende sa e trabou, tremendo trabou ku Yael a bin ta hasi. Sigur. Sigur e lo tin sosten di lider polítiko pa e tin un bon lugá riba e lista. Ora nos ta bisa ta papiando di futuro. Ami tin 53 aña, pero ami ya kaba di mi ta mira pa mi futuro di partido, futuro di pais, mi tin ku zòrg pa draag over, anto mi tin no tin mas hende mas mihó pa bo por hasi esaki i tambe otro hendenan hóbennan ku tambe lo bini riba lista ku tambe mester bira forma parti di e e hubentut nobo di polítikonan ku man, den kaso aki man pen lo bai produsí pa pais Na mi Kòrsou. pidi bo sa ora e Jael number tres, anto Joanie wan di seis of shete. Mi ta laga mi bisa mi ta bot'é riba bo verla e verlanglijstje, mi ta haña hopi great bo ta kombibí ku nos, anto bo ta mira potensial di nos hóbennan, pasobra esei ta hasi nos e diferensia sigur di e partido polítiko man bin i otro partidonan kaminda bo tin hóbennan ku ta konosé e materia, ku kontenido ta sali dilanti no basá riba politikeria sino facts anto pa por asina elevá e diskushon den politika. Despues di elekshon tambe man pen ta keda unu? Sigur man pen ta keda unu, manera mi mas ta puntra mi kon ta bayendo ku e e ban bisa e kolaborashon e joint venture aki mi ta bisa tur hende e ta bai hopi mas mihó ku nos a premirá, esei ta hasi e trabou tambe hopi mas dushi, e flow ta tremendísimo, ta manera nos tin shen aña ta traha ku otro, ke mi mi no ta mira ku despues di ma despues di mart e e joint venture aki lo no ta mas fuerte ku e ta awe, ke men tur hende por ta trankil, nos ta mustrando un front, ami komo lider polítiko, señora Camelia Römer komo ami esun ku ta sostené mi den esaki hopi hopi fuerte, hopi determiná, dediká. i al kaso riba kosnan ku nos ta kere ku ta na bienestar di e pais aki pa nos sali riba dje. Maske no tur hende ta kontentu ora nos ta hasiel, pero esaki ta parti di nos trabou pa keda kritiko pa tene gobièrnu skèrpi na interes general. Masha danki mes, nos ta keda den kontakto, anto mi ta bai keda vigilá proseso di formalista i hopi dje serka ange mi ta leu. Un placer, servidor. Ok, nan nos a kombersa tambe ku señora Giselle McWilliam ku tambe ta na parlamento kinan e tin ku bin bek tresor pa pa ki bo di kontesta di minister jo? Si. Tantu asina di mester pa kontesta? Awor ki nos ta bai reuni prome un or ku e sindikatonan. Ok. Nos a yama un reunion di BPD den kaso aki kolega Osepa a yama un riba petishon di kolega Ana Maria Poleta. Si, mi mira karta Pa hoy. nos por reuní komo parlamento ku e sindikatonan honor, i nos ta bai warda e sindikatonan reuní, anto Bai mes pasobra no ke pa mi bai wichi aki banda nan, mi tin reunion dos ora aki. Pero mi ta kere ta hopi interesante pa bo tende sindikatonan kon nan ta persibí e reunion aki, pasobra nos ta kere tòg gobièrnu ta hasi su trabou, nos komo El a hala mi atenshon ku ta e promé akshon ku ami a eksperensiá na Kòrsou ku sindikatonan mes no a bin parlamento. Normalmente ta parlamento sindikatonan ta bin, despues nan ta bai gobièrnu. E koki a manera nos tin un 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 boltumento kompletamente di demokrasia na Kòrsou aki. Bo sa hopi bon ku bo ta trese dilanti so mi a tende un eksponente di un otro di di koalishon bisa ku dikon ta awor sindikatonan ta bezig ta manifestá anteriormente esaki tabata sosodé. Anto mi a kasi kai for mi stoel. Mi ta kere bo mes ta kòrda Javier kon e manifestashonnan tabata al orden del dia fi 2017 te ku 2021 aki fonan den Fòrti i ya tabata asina i bèrdat kosnan ta diferente awor aki pero manera nos a bisa nos di Manpen nos no ta fomentá nos no ta instigá pa bin manifestashonnan pasobra tur esakinan no ta na benefisio di nos pais trankilidat di e pueblo aki p'esei nos a pidi awe den un komunikado di prensa pa gobièrnu por fabor sinta na mesa. Señor Cooper, sinta na mesa, abo ku tin eksperensia, bo sa kita politika, ta un bruggenbouwer, anto wak si nos ta sali for di e. Tana tin ku manda meneer Brahma si, pasobra e por traha basta bon. Ya, si si su partido ta permiti esei, esei no ta na nos. Si. Sel, danki. Te rato. Bon, mi ta keda pendiente aki banda den un rato asina aki. Mi a mira ku señor Hato su autonan a wòrdu pone kla p'e kaba. Por ta si nos mir'el e sali nos poña algo kòrtiku di dje. Mi ta bai kans'é muchu pasobra mi ta imaginá ku hopi strès e dianan aki riba tur loke ku ta tumando lugá awor aki. Mi mes tin un reunion dos ora aki pa bai ke mende mi ta bai sali fi punda un bes aki mi ku Angel pa nos sigui move. Mi tin ku bisa bo tambe ku mi ta bai hasi mi bèst pa nos bini e rueda di prensa di Señora Corinne Jaun Genaro, anto asina ei nos por duna bo sa e pida aki tambe. Kòrda esnan, nos no tei pa ta live, nos tei simplemente pa algun kos di famia, anto una bes nos tei aki nan nos a probechá na hasi algu den live tambe. Ke mende no ta ku nos ta bai tin programa tur dia. Maña anochi si nos ta bai tin pia liña, nos ta ban pisa un rato asina ke maña anochi ke mende nos ta pendiente pa bo sigui e programa di mañan ku Dios ke. Pasobra ta nos ta ban hari un poko, nos ta ban kombersá Ashley ku nan ta bin presentá serka nos i bounan dilanti palacio di gobernador. Komo nos ku nos ke mende tur kos di famia tantu amo disidi ku e kos di famia hasi e mi kos gewoon. Bo sa komprende? Nos ta bai tin kada nan ayo. Nos ta bai tin karanan ku no ke ta den pantaya tambe mañan ku Dios ke. Karanan ku no tin bisa nada, pero bo mes a keda bo trankil, nos ta bai sòru pa bo haña un ekselente momento mañan ku Dios ke. Mi ta bai sigui move, mi ta kere ku tòg mi ta laga señor Hato manda un app den siman ei, mi ta spera kontesta ainda riba e app ei. Johnny kon ta? Si, mi ta spera kontesta riba e app ku manda meneer Hato den siman ku kaba ei, asina ku e app ei drenta. Mi ta sa ki ta kiko. E jefrou einan su kara ta hopi konosí. Ansi, si nos tabata bai skol huntu. Si, ke mendi keda pendiente, keda pendiente pasobra tin un par di kos ku nos ta bai duna bo den e dianan aki. Masha, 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 masha interesante mes. Par di kos ku sigur lo bai ta hopi informativo bo haña serka nos aki riba plataforma entrevista ku mi ta pendiente pa dja luna of dja mars un entrevista tambe masha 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 interesante mes ainda mi no haña konfirmashon dje dia ora asina ke esaki t'ei. Nos lo duna bo e entrevista aki pa bo, pa bo tambe disfrutá i konosé mas di lokual ku nos ta duna bo. Ey, mi ta bai move, mi ta bai call off aki nanan, anto aki rato nos ta ei bek e ora ei, despues ku mi kabe reuní, nos ta ei bek. Ku poder di Dios, durante rueda di prensa di Kate Martina. Of no, Kate Martina no, Corinne, sorry, nacional. Corinne, um, John Genaro. Bon, chao.